algjörð helvíti. Hei, stróka! Líki, réttu! Nei, hálfbóti, við erum alveg í handboltanum núna, ekki geta það. Já, réttu! Það er bara að fá þess að reykja ekki bara ógeta! Ykkur er ekki tíma! Hei, stróka! Hætti þessum að! Það er bara að auga sem bóki reykja! Hei, við viljum ekki sígarettu! Það er kjöntu að reykja! Fucking reykur, hvað er þetta fara að reykja? Það er ekki að reykja. Hvað er það að gera? Halló, hvað er í gangi hér? Viljið þið gera svo vel að stoppa? Nei, blessaður. Blessaður. Ég, þú bara búin að vera fréttunum í kvöldu. Já. Það er ekki eftir mér. Jú, ég man eftir vel, þú lægði með einhelt í því að vengi. Já, fyrir ég það, já. Það er smá tens, já. Smá í fílútu, viltu ekki reykja þessu fenn? Vistu bara fulla í boltanum með hann? Já, ég er alltaf fulla í boltanum, sko. Þessi er eins og að góða formi. Hverjum sem dýr, ég kyngi tár.